Saat on ekide tak, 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 tak qapu, davayte köçeceksis. Köçürüyorlar sizi Qırımdan, ana. Anam başladı saçlarını yolıp ağlamaya. O ağlay, biz de ağlayıq. Tüşünip oturam, meni halqım nasıl bu yerden episi toplap qoyıp jiberdiler. Ne qadar adamlar dayanamayıp yürekleri yaramay olıp kettiler. Bütün vaqıt açlıq, açlıq da, aslı dayanmanıñ çaresi yoq. Nasıl dayandıq bilmeyim. Endi odaşı, odaşı başlandı. Yapraq. İzmir, bir yapraq aşadım. Lâkin men ölmedim, ayaqqa turdım, ağır künlerimi omuzdan attım.